Kardom. Karbi arat do-an aphan nelitum Matha Kirla channel ahin pen ning aklong lapen ning kangsam akardom pajir-iklo. Kardom. Monit atum pirthe along vanglo pulote lake pirthe kevang pusi pulo. Kevang pulote lake kedam dopo. Lasi ilitum akai ke ahokpet ke kedam. Lasi English alamthe pen dokoklo, life is a journey. Lasi ilitum pirthe along vanglo pulote dam nangpo. Seta ilitum chechinine konatlo kedam nangpo. Ilitum akengdet konatlo. Ilitum a-direction konatlo. Labang ilitum anuttin ta methangsi chechinine. Pirthe along jat ahormu langdam, ke-ongdung ahormu langdam na. Langroi pusita, langroi a-ot ke kili. Seta kili le kili jongjong chot kali. Angdet do, kedamne, konathusi kedamne ma langroi akengdet do, a-direction do. Lake langroi alang kili ke ha, langroi thepi along, mate ha talo along, talopi along. Bosonsot ilitum ekai along vanglo pulote isi konathu ma kedamne labang do ilitum. Ilitum ta akengdet do. Labang chininei. Chechinine pulote ilitum kaiketa ening alo keplengple dokokpo. Langroi alang kiline alang le jongsi elong lili den ma cheteng damplak elongsi dothing pulote langroi alang abang memedetpo. Keter ke-et, keter ke-er, kenemthu kenem-ai, henodakpo alang abang. Lilongle pulote. Bosonsi ilitum akai along ta ilitum pirthe along kevang kopi athesi kevang ma, konatsi damji ma, la chechinine pulote ilitum kaiketa ning plengpledetpo. Ilitum ke-ongdung atum laso apot chechinidet apotsi ilitum kaiketa ning arlo kerun, ning arlo thu-it, ning arlo keplengple dokok titilo. Lasi ekai along ta donodak, lasi ahut pen ke ilitum life ta borong pu chipudet titilo. Lapen ason ason ning cheparongji, ning chepaplengji pusi ason ason asai klemlo. Bonsita kaiketa ning arlo, ning keplengple, ning kerun la dokok titilo. Seta ilitum anuttin ta jakong chevan. Labangso pirthe ke ahokpet ke kejoike apirthe kali. Seta kejoike ke apirthe kesung pirthe pusi jakong laso kesung apirthe along kechesongji ajakong nanglilong ta do, nelilong ta do. Ahokpet anuttin amonit ta ahokpet ke inut anokbe mate anokbepi. Ilitum along jakong do laso kesung apirthe along kachechakji, ke-unji, kethekji, lapen kepaphrangji ajakong do. Labangso ajakong muthe ilitum chechininedet, chetenedet pu alam chot. Seta anuttin ta ahokpet ke jakong kethethan do, anuttin ta inut anokbe lapen anokbepi. Chethan ahok alam chethan-iklonang, sonthan mate medical science nangkethan atenglo, ahok alamlo lake. Ilitum pirthe along vangve aphrang, pirthe along vangve aphrang, ilipa ilipo atum along pen mang nangthekthe aphrang, anuttin ilitum anuttin ta la kebinai achethe pulo, laphan ke cell pulo. Ilitum arje kepilo cell. Ilitum mahang nangthekthe aphrang, ilitum isi kesungpik asatlang mate kachepate do. Pirthe along mahang nangkethek ni, kethekji laso kachepate do. Laso do-an kachepate inut banghini abangphu bangphi pen le chepate chot kali. Ilitum lakha un-e, millions, million, million a-cell atum si kachepate nang. La pirthe along mahang nangkethekji aphan. La lakha un-e a-cell atum pen ilitum kachepate pen nanglilo, nelisi angdeng, kechengsi angdeng lelo, ilitum si mahang nangtheklongloklo. Ante lahai do-an lakha un-e a-cell atum pen, abangphu bangphi atum pen paremdetlo, ilitum si aphrang mahang kethek abarsa longlok pute chechinine ko-anlo ilitum jakong kethe. Jakong thepik atum si pirthe along mahang nangkethek. Lasi ilitum pirthe along kevanglote jakong kedotanglo. Ilitum chohangni ta avelo, kirini ta avelo, ilitum along masi dokoklo. Lasi ilitum anuttin ta laso anokbe ajakong ilitum along kedo paphrangni lapen ingthurni. Lalo pulote ilitum ta koloso akrong ma damni, koloso ba tovar ma damni ilitum chechinipo. La chechinilo pulote ilitum isi akethek dopo, Athema anuttin ta ilitum jakong do, ilitum anuttin ta kethek do, laso akethek si ilitum chi-enpo, laso si ilitum klempo, ke asai ta chunvekpo. Lasi ilitum anuttin ta methang si chirini, methang si chongvaini. Pirthe muthe ilitum chitengne bup kepi athelo, ilitum ke ning bi kepi athelo, ilitum pirthe aphan si arjurong apot. Ili methang aphan charjujedet, methang si riridet apot. Pirthe labang ke ilitum pirthe along chokilo pute lake ilitum methang aphan chichininelo. Lake athema pirthe ke lake sonni ahormu kesorsar lapen kero, la sonni ahormu ke pirthe along dovek. Ilitum kaiketa la pirthe along arjuronglo pulote ilitum ke methang komatlo, ne ko-anlo ajakong do, labang ke kaiketa chininelo. Si ilitum kaiketa methang aphan charjuni, ning arlo kaiketa charjusi, ne kopilo kethek laho, ne kopisi ke-unji, labang ilitum methang chichiniji, jongsi ilitum methang le charjulo pulote. La charjulo pulote ilitum laso ajakong pen damlo pulote ilitum kopisi klemne ma isi akengdet dopo, ilitum anuttin ta kethek do, laso akethek si enpo, laso akethek pensi ilitum sai klempo, ke ilitum akai mate a-life ta isi akengdet dopo, a-direction dopo, lake lason klemlo pulote ilitum kaiketa ning kepleng dopo, ning kangsam dopo. Kurvangthu.